Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Имадаев верна шеконашкахь хиллачунна бехк хийцина. Путинца цхьаьнакхетта Кадыров. Пригожинца къовсаме ваьлла Нохчийчоьнан куьйгалхо. Кадыровн йоӀ Ӏуналла дийр ду могушалла Ӏалашъярна тӀехь. Кхунах, кхидолчух дуьйцур ду Маршонан шолгӀачу подкастехь ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. «Восток» батальонан хилла экс-командир Ямадаев Сулим верна бехке лоручу Нохчийчуьра вахархочо Мазаев Зеламхас вовшахтоьхна ца хилла Шемахь гӀаттамхойн тоба. Шен хила тарлучу юкъархошна гӀо дина цо зуламаш кечдеш. Иштта хьесапаш дина Оьрсийчоьнан талламан комитето. Талламан версица, 2014-чу шарахь экстремистийн «Исламан пачхьалкх» олучу тобанхойн агӀонашна ахчанаш дехьадогӀуш хилла Мазаевс. Юьхьанца и бехке вира низамехь йоцу герзашца лело тоба вовшахтохарна. Эххар терроран зуламаш дан арабевллачарна гӀо дарна бехке вира и. «Коммерсант» газетана еллачу комментарехь Мазаевн адвокато бехк хийцар жима толам бу элира. Цо билгалдаьккхира, тоьшаллаш ца хиларна адвокаташа шайн ма-хуьллу гӀуллакх сацадайта хьовсур бу аьлла. Мазаев Зеламха вийца ваьккхира 2019-чу шарахь «Восток» батальонан хилла командир Ямадаев Сулим вийна аьлла бехкаш дехкина. Дубайра прокуроро и лаца кхачийра. Талламо, Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташа, кхело а хьесап дира, Мазаевс тапча тоьхна Ямадаевна нах бехачу цӀенна уллохь аьлла. Делахь а пачхьалкхан хӀиротта кай елира цуьнан, шен лорах уьш кхетале. Ямадаевца доьзна доцург кхин а масийттаза Москварчу полисхойн бӀаьрг тӀехӀоьттира Мазаевна. 2011-чу шарахь гурахь цо йицйина хиллера ресторанехь Стечкинан тапча. Ткъа 2012-чу шарахь ша шен когах тапча тоьхнера цо. 2015-чу шеран дечкен баттахь шен кхаа доттагӀа цхьаьна долара инкассаторшна къола дан гӀоьртира иза, тӀаккха 6 шо туьйхира цунна. Бакъду, лаьцна 3 шой 9 бутт бен цӀа баьккхира цо. Цу хенан доккхах долу дакъа талламан изолятор чохь. Ямадаев Сулим вийна цара аьлла, Ӏарбойн Эмираташа шеконашка эцна ворхӀ Оьрсийчоьнан вахархо лехамашка велира. Церан могӀарехь вара Оьрсийчоьнан парламентан депутат Делимханов Адам, Мазаев Зелимха. Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдучу къобалъечу Ичкерин агӀор тӀемаш бина Ямадаев Сулимас. ШолгӀачу тӀамехь Оьрсийчоьнан агӀор «Восток» батальонан командир вара иза. Вийна Ямадаев Сулим 2009-чу шарахь Дубайхь. ЯмадаевгӀеран вежарий байале хьалха Кадыров Рамзанан политикан конкуренташ лорура уьш. «Новая газета» информацица, ЯмадаевгӀеран вежарий бехке хила тарло 2006-чу шарахь журналист Политковская Анна ерна. Оьрсийчоьно Украинехь лело тӀеман тактика хьекъале ю аьлла, массарна а хезаш эскарера кхачам бацарехь, къаьсттина патарман юкъаоьлла ялхош латкъамаш бечарна луьйш вистхилла Кадыров Рамзан. И дешнаш цхьаьна ца догӀу кхул хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочо оьрсийн инарлех лаьцна дийцинчуьнца, иштта бӀосане довла ЧВК «Вагнеран» куьйгалхо волчу Пригожин Евгеница. Чиллан бутт бовш цо дӀахьединера хазош массарна шен йолахой патарман юкъаоьлла хиларх. Цунна тӀеман министралла бехке йира цо. Цул хьалха Кадыровс, Пригожинс тӀамерчу хьолах лаьцна деш хьесапаш масийттаза цхьаьна даьхкира. Путин Владимирца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа Кадыровс шен позици хийцира. Кремлан сайтерчу официалан хаамца догӀуш, и шиъ Москвахь вовшахкхийтира зазадоккху беттан 13-чохь. Как дела в республике? Республике. Республикехь дерриг а дика ду. Хьан беркат бахьанехь ду иза. Всё очень неплохо. Это благодаря вам, да. Видео тӀехь гуш ду даккхийчу элпаша яздина тӀоьрмиг чуьра ша дан деза къамел тӀехь долу кехат схьаоьцучу заманчохь Нохчийчоьнан куьйгалхочун дего куьйгаш. ТӀом толлучу Америкахойн институтан аналитикашна хетарехь, Кадыровна воьхна хьийзар Путинан бӀаьргашех бадарна кхоьруш ду, шена муьтӀахь долчу эскарша Украинерчу тӀамехь кӀезиг пайда беш хиларна. Украинан дуьхьал тӀом боьдучу шарахь Кадыровс шен Telegram-каналехь дуккхаза а критика йира Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин. Шога дӀахьедарш дира лакхарчу инарлашна. Цу тӀехь цунна тӀетайра Пригожин. Ткъа хӀинца Нохчийчоьнан куьйгалхочо чӀагӀдарехь, массо а сахьт санна дика болх беш ву. Генштабан эпсарийн дакъа а цхьаьна. Путинца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа шен Telegram-постехь Кадыровс иштта баркалла элира тӀеман министраллина Нохчийчуьра тӀаме хьийсочу лаамхой бу бохучарна герз, тӀеман гӀирс латторна. ТӀемалочо мохь ца хьоькху, тӀемалочо шен гӀуллакх до, дӀахьедира Кадыровс, тӀамехь патармаш тоьуш дац бохуш дечу латкъамашна комментари еш. Цунна хетарехь, тӀеман гӀирс боцуш бисинчеран шайн бехк бу. Къастийна цӀераш ца ехира Нохчийчоьнан куьйгалхочо, амма чиллан баттахь тӀеман гӀирсан къоьллех латкъам бинера ЧВК Вагнеран куьйгалхочо. Цо дӀахьедора, тӀеман министраллин куьйгалло деш хӀума ца хиларна йолахой пхоьазза сов дукха леш бу бохуш. ТӀаьхьо америкахойн тӀеман талламаш бечу институто элира, Оьрсийчоьнан тӀеман куьйгалло ЧВК Вагнеран эшамех пайда оьцуш хиллера Пригожинан хьал гӀелдеш. Цо цуьнан накъостий къахко мега, шайлахь Кадыров волуш. Кадыровс тӀемалочуьнга бохуш де дӀахьедар тарло Пригожине деш хила. Даханчу шеран гурахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо вагнерхойн куьйгалхочух бакъ волу тӀемало элира. ХӀинца Кадыровс чӀагӀдо, дикачу тӀемалочун патармаш цӀеххьана дӀадолуш ца хуьлу аьлла. ХӀара видео зорбане йоккхучу хенахь ЧВК Вагнеран куьйгалхочо Кадыровна дӀахьедарх лаьцна комментари йина яц. Ала догӀу, зазадоккху беттан 13-чохь Кадыровн президентца хиллачу цхьаьнакхетарехь цо ша ма-аллара дозалла дира Нохчийчохь социалан проекташ кхочушъеш ша бинчу аьттонах. Бакъду, цуьнан дӀахьедар пурханехь ду официалан статистикаца. Масала, мехкан урхалхочо дӀахьедира, Нохчийчохь 8 процент ца кхочуш лахара ю белхазалла аьлла. Амма билгал ца даьккхира и гайтам Оьрсийчохь уггар ледарчех хилар. Зазадоккху беттан 15-чохь Кадыровс юха терго тӀеозийра шена. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дийцира, шо долалуш шен критикаша ша цомгуш ву бохуш динчу дӀахьедарна комментари йина. Bild таблоидан тӀечӀагӀбарца хаамашца, Кадыровна дарба дан Абу-Дабера нефролог веара, жаннаш дарба деш волу. Кадыров цомгуш ву аьлла хетачу бахьанашлахь дара, чиллан беттан 21-чохь Путин халкъе вистхуьлучу заманчохь цига иза ца вар. Иштта-м дуьххьара дац Нохчийчоьнан куьйгалхо оцу бараме ца вахар. Ша Кадыров Рамзана чӀагӀдо, шен могушалла дика ю бохуш. Так что, да, давайте, да, не гоните, да, я абсолютно здоровый человек, да. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан урхаллехь рогӀера хийцамаш хилла Кадыров Рамзанан доьзалца боьзна. Цуьнан 20 шо долу йоӀ Хутмат хӀинцале а мехкан урхалхочун секретаран коьртехь йолу, цуьнан ден тӀедилларца Нохчийчоьнан могушалла Ӏалашъяран системан куратор хӀоттийна. Цкъачунна къаьстина дац, керлачу даржехь хӀун декхарш кхочушдан дезар ду Кадырова Хутматан. Дечкен баттахь хаам бира, цунна тӀедилларца Устрада-ГӀаларчу реабилитацин центрехь 29 керла маьнга хӀоттийна аьлла. Цул хьалха мангал баттахь Нохчийчоьнан вице-премьеро хастийра Кадыровн йоӀ регионерчу реабилитацин медицинехь дикачу агӀор баккхий хийцамаш барна. ХӀун гӀулче хир 20 шо долчу Хутмат оцу гӀуллакхана леррина республикерчу зорбанаша ца дуьйцу. Цкъачунна кеп-кепарчу кхеташонашкахь лоьрашца Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀана даьхна суьрташ даржо бен. Юй те Кадырова Хутмат цхьана а дешна пачхьалкхан даржашкахь белхаш баллал, и хууш дац. Хьаькаман карьера цо йолаеллале хьалха Соьлжа-ГӀаларчу дельфинарин директор лаьттира иза. Кавказ.Реалино вовшахтоьхна Кадыров Рамзанан пачхьалкхан структурашкахь белхаш бечу 52 гергарчу стагах лаьцна тептар. Францин вовшахтоьхначу тобанан цӀарах Европан кегийрхошлахь Румынехь дӀахьочу латарийн чемпионатехь дакъалоцур ду ялх нохчочо. Бибулатов Адам, Арсамирзуев Хьамзат, Сангариев Мухьаммад-Ами, Делиев Мухьаммад, Магомадов Рахьим, Висханов Ӏадлан. Бераллин хенахь дуьйна Францехь беха уьш, оцу пачхьалкхан байракх бухахь дакъа а лоцуш. Масала, юниоршлахь Европан, дуьненан чемпион Магомадов Рахьиман доьзал цӀера Гуьмсера бу. Цуьнан 4 шо долуш дӀабахана церан доьзал оцу пачхьалкхера. Оцу хенахь Нохчийчохь дӀахьош тӀом бара Оьрсийчоьно контртерроран операци олу. Кавказ.Реалин сайте дийцира бакъоларъярхочо Черкасов Александра, верриг Нохчийчуьра ши тӀом бахьана долуш бӀеннашкахь эзарнашкахь нах дӀабахана аьлла. 1994-гӀа шарера схьа дуьйна Къилбаседа Кавказехь белхаш беш ву иза. Ткъа Нохчийчохь хьалхара, шолгӀа тӀемаш боьлхуш, масийттаза гуманитаран Ӏалашонца вахара иза тӀемаш бечу меттигашка. Многие сотни тысяч. Дуккха а бӀеннашкахь эзарнаш бахархой цхьана ханна аьлла дӀабахара республикера. БӀеннаш эзарнаш бу тахана Нохчийчоьнал арахьа. 1999-чу шеран гурахь контртерроран операци аьлла цӀе тиллина болчу Нохчийчуьрчу хьалхара а, шолгӀа а тӀеман юьххьехь доладелира иза. Низамехь а боцуш, герзаца болчу зуламхошкара герз схьадаккхар а, конституцин къепе дӀахӀоттор а олура цунах. Нохчийчуьра цхьанна а тӀамах тӀом аьлла дац. Со ала гӀерта, хьалхара тӀом боьдуш, хӀетахь дуккха а нах дӀабахара, амма адам хӀетахь дика кхера Ӏемина дацара. ТӀаьхьо буьйлабелира уьш кхера, тӀаккха шолгӀачу тӀамехь маьршачу бахархошлахь цул а кӀезиг нах хӀаллакьхилира. Дукха хьолехь Оьрсийчухула дӀасабоьлхура, шолгӀачу тӀамехь Европе дӀахьевдира. Румынехь хӀотточу чемпионатехь Францин вовшахтоьхначу тобанна юкъахь леташ волу нохчийн спортхо Висханов Ӏадлан а ву ша бер долчу хенахь Европехь нисвелла, 2008-чу шарахь. Ша доьзалца дӀавахаран бахьанехь ду аьлла цо, нана цомгуш хилар, Оьрсийчоьнца юкъаметтигаш гӀоьртина хилар. Францин байракхца нохчийн латархой дакъалацарх лаьцна комментари йина Москвара спортан хьаькамо, Оьрсийчоьнан спортан латаран федерацин президенто Мамиашвили Михаила. Иштта аьлла цо: Французаш гей-парадашкахула буьйлабелла лела, ткъа нохчаша церан метта боьрша нехан гӀуллакхаш лелор ду. Спортхойн доьзалш тӀом бахьана долуш махках бевлла хилар тергамза дитира Мамиашвилис. Оцу тӀехь дерзадо ас. Аша ладуьйгӀира Маршо радион подкасте. ХӀоттае кхунна лайк, тӀаккха дукхачу наха ладугӀур ду кхуьнга. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла.